Регионсем – чикӗсӗр хутшӑнусем куравра Ростелеком компани республикӑра пурӑнакансене тата Шупашкар хӑнисене яланхилле ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем информаци технологийӗсемпе тухӑҫлӑн усӑ курма пултараҫҫӗ. Интернетпа ӗҫлекенсем компьютер ресурсӗсенчен онлайн-сервисран кӗреҫҫӗ те кирлӗ информацие ҫав ҫеккунтрах илме пултараҫҫӗ. Ытарлӑн вӗсене пӗлӗтлӗ технологисем тесе калаҫҫӗ. Ростелеком акционерсен уҫӑ обществин Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекен Елена Ершова пысӑк йышлӑ компанисене лайӑх ҫыхӑнупа тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак технологисем IT-сегментсене тивӗҫлӗ шайра тытма, аталантарма пулӑшать тата стартап-проектсене уҫма май парать тет. Шупашкарта 21-мӗш хут иртекен курав тӗлне Ростелеком тепӗр парне хатӗрленӗ. Спутник сервиспа шырав платформӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ интернет-сервиссене пухнӑ. Унта ҫурт адресӗсем, усӑллӑ эмел ячӗсем, ӗҫре кирлӗ информацие йӑлтах тупма пулать. Вӑхӑт тата укҫа тӳрех перекетленет. Ростелеком компани тепӗр ҫӑмӑллӑхпа – интерактивлӑ телевиденипе паллаштарчӗ. Кӑмӑла кайнӑ программӑсене суйлама май пур. Вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймен пулсан ун патне хӑвӑра меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пултаратӑр, терӗ Ольга Ефремова пресс-секретарь. Калӑпӑр, футбол чемпионачӗн вӑййине ҫывӑрса ирттертӗр пулсан хӑрушӑ мар. Ӑна каярахпа та курма пулать. Видеопрокат сервисра паха тата килӗшекен кинофильмсемпе чун каниччен киленме пулать. Пультпа пускӑча ҫеҫ куҫарса лармалла. 1500 ытла видеотекӑран фильмсемпе сериалсем суйла ҫеҫ. Хакӗ те енчӗке ҫыртмасть. HD тата 3D форматлӑ эпизодсем тата тулли калӑпӑшлӑ киноӗҫсене курма пулать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланакансем караокере пултарулӑха тӗрӗслӗҫ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв юррисене шӑрантарма май пур. Ростелеком компанин интерактивлӑ кампанийӗ чикӗсӗр.